Di hamu dan tua-tua nami nung adi pasal tamu tua usung anak muna. Jadi di botokku nang nilaiku na berjolo sahali tuho itu hasian tuho ma berjolo ale barstok mangido partikis dokin ate makoro agak gacha betul ala kebetulan lele rohami rapat di batam do di botokku diho itu na hudok berjolo na boy sido anakku selama berbahagia ma itu nung abe itu di jaloho pasu-pasu perdonga sari beon di bagas doron itu fakta marhite na bosona na kini nang diho leku hasian nung abe dito doho iwoto namion nagabe parsoduk bulongmu nang diho itu punong itu doho be leku cuma juta kok nagabe sadobangmu song ni dok ni amang pendeta nakin sadamahamu sarapak tudolok tutoruan tidak laho mamajuhun rumah tangga munau mulai itu tangkas di wotoho kang dobe marumah tangga dan bode biau yang guna mamudai sidohonok kutuho itu sisa dahata mahamu sisa doluan setor tumibu mahamu lilitan dormuna tubuh anak matok kamu tubuh boru dong kamu namai rokap sormatua asa nidok masuk hatan situa-tua nama dokon asa giring-giring main atau gosta-gosta tubuh ras isikoro setibu mahamu tok dia giring anak boru dong kamu namai rokap sormatua jadi di itu mulai sangat to di Batam ra di julok kudoh itu memang temono di turumudo aku umurku na berdolo saat itu tubatam huruf kodo lulu ma itu iso amangmu doho inongmu molo apa nih itu molo bapak pangitu do eba pasinuan do honday na pangitu molo di bulu batamon itu nama ngarat to kita ikut sidulat kado babat kado ongata yang itu hataki sudah dibagi hodo jadi atik itu arong hatakku nasalama rapat tinggal kita di bulu batam ati arong hatakku nasalku itu salpu may sabang asraham so pasalpu mo ima di nama laho pada motor para matanggan na baru nagabi na dua-dua ito hata na uli hata na linggan nahu pasahati ima nagabi obat di roham di nalaho mamuka rumah tangga na baru yang itu hudok-hudok tuho dipaksa hodaw ikom mulak sa Pulau Batam hudok-hudok tuho ito ng boyaw mulak alami situasi di parhebengok ito hudok-hudok tuho takas di wotoho di Batamon nama kay smart tuduk daw ali basaru Tuhan itu hudokot do tuho memang bang may sanaw itu mga bunga ima nagabi kadukku tuho itu di Bestamon ali basaru Tuhan itu gilimat mo pasu-pasu wedo sahat tol hasya Pulau Batam satu na baso gitu ima di sinasirhok gitu mengarni daho jadi di son itu adong dohu tuho songam tadaholong mamariboto ali mo lo birek sa balgani galungni ugeleng do dito ali pangidwakku itu sotuk dijulhut itu walau tuh peneng jualong mo tumagong manay pakai mi jual daripada dito na tak pakai ano kalau tuh doktor walau tuh pintu na arok kebet mo neng jualong mo tumagong materi teleponaw ito na marhebeng daw lem bukirip ito na Somaho dihaposon hot maho dihatuahon sadario. Jadi herasongan ini itu naboy tarlianau salina hulok kurto itu ada mulu lamar rumah tangga itu nakadong natamat sada contoh besar huban itu bapak do oma dah tamat nomor rumah tangga ikon adong itu perbedaan nang perselisian ikon adong do dihamu perbedaan asal masih tu sama hamuna isi mana salah isi mana hura asal huruk masuk kata di situ aja nama dokon gadu-gadu main di hamu mana ikut do gaduan mulu lamar rumah tangga na ikut do masih jual asal melitang mah bagabe tu modal sita doang arimu nama itu lekku gabe mulu hamu masih pololuan jadi di hamu buru nami kebetulan mulu kanejokku di Pulau Batam nama jual suara dotong pangiduan di botokon iko kemarin di doau di pesta naon mangido partikit to hamu buru nami parmusik nami kamu maco laguna ito na burju kucina secis mo kamu le Wede ho do lagu ito sa nesi romanku
sudah itu sa Pulau Batam. Tagnya kembali Pulau Batam itu, agia jumpa lagi dalahan, kalau lapor lagi duluan. Kalau tuh kita kalau sa kampung rumah tangga, asal buhi kamu saya tempat, apa yang langsung aja kedua ka. Kamu ibu toku di bagasan tangi yang nabi jangan lupa kami di nadengani nabi nahemi jangan lupa kami di nadengani ito nalocay mamikiri kami ibotomi asasahat sa kami damangi kalasaruli di nadenggali asasahat sa kami damangi salah saruli dinadengkan kamu itu si baju nudalani di hati ibotomi di hati pagi mahon ikaw pasangapong kuma naturasmu asa martuho nalililing mangulu ditaro na nilihon ni Jahu Kalimantan Timur dari sonari ito nung kami sahong nilogan si Masjunta hanggang pa ito si Madhuami sokong dia humangapak pamata dong amang si Madhuami sokong dia pa ito humangapak papa sokong lima human si Madhua patadong mo mo ito huru di Raja lima huru Panjaitan nalocay mamikiri kami ibotomi asasara sa kapli damangi karuli
itu tenggabe pulau Pangidong Mi naik ke pulau kau siap pulau Batam di ari las di rohaton nenggabe itu hubatudu holokku namari botoi sanggiap meto sahab maruma tanggamu naon satu nasaroma tua pitu men nagor nyari 10 gorni bulan saluhuk mana to Pangido di pasu-pasu Tuhan sahab masulu sahab matu botean nileng mahina mangolu tok tong ma di pasu-pasu Tuhan pertikenau ni pasal saya ma tuang muna tuan nami